Luku o to scam khaijagwi ni paile ha. Hwnkhe no kok hwnkhe no omo si luk twmani khaiba. Naikha hwnkhe no chwng kaham khe no nugo, chwng passive income ajewani muchugo. Mane chwng samung khaya khe tong phano chini oro income phaiwi tongnai jar khe chwng muchugo. Boni bagwino lugo invest khaio. Hwnkhe no daily no income phaimani nuk tongo ba passive income khe samung khaya kheno thwi bachala ha hwnkhe no income hamani nugwi tongo ba bo hai kheno chwng passive income muchugo, samung khaya kheno rang phaiwi tongnai jar khe muchugo. Hwnkhe boni bagwino tabuk kisa silainai genuine, bomono bo genuine bai bo genuine bo bai khe bo chwng rang ajewi mannai passive income khaiwi rang chwng samung khaya phano phaiwi tongnai jar kheno. Hwnkhe no luk hai khe to aswk kwbang return somoi jora kisa bising kwbangma return to maya phano wngnai. Phiya ba o jaga o hwnkhe no bosor kaisa bisingo no nwng 100% return phano manwi mano. Mane nwng 10,000 invest khai kheno tei bosor kaisa pore, bosor kaisa pore 20,000 phano o rang wngwi mano. Hwnkhe no bono no phaidi silainai. Hwnkhe no tini haio nwng kaham khe no sai mano, kwbangma no khna khna stock market rok hwnwi, mutual fund hwnwi nwng oro ni o invest khaiwi no ajewi mano. Chwng kisa no mehnat ma khainai. Mehnat to joto no dunia o free hwnkhe no bo bo phasa no si roya. Bo phasa si kutugo, kutugwi si rang rwo. Tei free to bui to jiboni no roya no. Hwnkhe dunia o free se maya. Hwnkhe boni bagwi no chwng mutual fund hwndi ba stock o hwndi, stock o hwnkhe no chwng kisa research ma khainai. Tini haio market bomo hai bo cholai tong. Future o twma bo chini oro change wngwi thangnai tong. Tini haio nugwi tong battery, battery gari mang nugwi tongo. Battery o invest khai mano chwng. Solar mano tini haio phaiwi tongo. Solar o invest khai mano. Bo hai kheno dunia future o bomo hai jaga thangani naiwi tong. Bono chwng uansugwi no chwng bo hai jaga kisa research khaiwi, YouTube o kisa, Google o kisa research khaiwi chwng naiwi invest khai khe mane no chini oro jaga o no return mawi phaio. Bosor kaisa o no nwng 200% phano return manwi mano. Passive income, genuine, omo tei kunu kharwi thangya. Haini bagwino chwng tini hai jora o no stock market o invest khaini nangwi tongo. Khe o invest khaini bagwino ang tola description o link rwjak tongo, oroni thangwi no o apps ni simi download khaidi. O apps belai no kaham, free demat account khulogwi mano, oroni simi nwng free no account khulogwi mano. Telka jaga o khe nwng rang phano nangwi mano, oroni simi free no account khulogwi mano. Oro account hai khe khulogwi nawi research khaiwi invest khaini chaini. Nwng tini invest khaima bai nini future safety wngnai. Tini nwng rangno saving khai rwng ha mane no future o rang nono save khainai. So hambai, love you.